Hei, Rich yma o Bocswn a Menteriaeth Môn a chroeso i gyfresu o fideos ar sut i ddysgu chwarae'r ukulele'n hawdd. Reita, gwers rhif 6. Yn y wers yma, da ni'n mynd i ddysgu E minor. So cofiwch yn gwers rhif 3, pan math ni dros yr A minor, mae E minor, mae'r minor, mae o'n drist. I chwarae'r cord yma, da ni angen 3 bys eto, fel y G yn y fideo dwytha. Ond mae hon bach yn haws, So dwi eisiau chi cofio ystol, mae'n fatha cerdded grisia. Iawn? So grandwch ar y ffret, a'r bysedd, a wnawn ni clywed E minor yn gyfan ar y diwedd. So, yn gyntaf, bys rhif 1. Mae bys rhif 1 yn mynd ar yr ail ffret, ar y pedwerydd string. So, string 1, 2, 3, a 4. So, ail ffret, sef yr ail bloc, a string rhif 4. Reit sy'n gwylod. A cofiwch, tips y bysedd. Mae'n bwysig bod ni'n cael tips y bysedd. Di sŵn ddim yn rhywun peth. Da ni angen sŵn clir ar y cord yma. Dyma ni, bys cyntaf. Ail ffret, pedwerydd string. Reita, bys canol. Ail bys. Mae hon yn mynd ar y trydydd ffret, ar y trydydd string. So, da ni wedi chwarae hon efo G yn y fideo cynt. So, bys rhif 1, ail ffret, pedwerydd string. Bys rhif 2, trydydd ffret, trydydd string. Bys rhif 3, mae hon yn mynd ar y pedwerydd ffret ar yr ail string. So, mae ni. Os da chi'n gweld fel la. So, mae fatha grisia, ystol bach. 1, 2, 3. Dyma'r E minor. Hyfryd, reita. Ac eto? Neis. So mae'n swndio am drist. So, E minor ac E major. Nawn ni trio E major. Dyma E major. Dyma E minor. E minor. Diolch yn fawr iawn am wylio a dwi'n gobeithio bod chi wedi mwynhau. A cofiwch dal ati i ymarfer chwarae'r ukulele, mae'n hynod o bwysig. Reit ta, os da chi eisiau mwy o gynnwys fel hyn, cliciwch y bwtwm subscribe, neu gewch chi ddilyn ni ar Twitter a Facebook, lle fedrwch chi weld link yn y disgrifiad isod. A tan y tro nesaf, diolch yn fawr iawn, ta-ra!